YouTube channel Klinik Maba atau Joko Maba pada hari Rabu tanggal 9 September 2020. Dan ini pasien yang selanjutnya sedang diperiksa menggunakan alat stetoskop. Kemudian lanjut direfleksi dengan totok refleksi saraf. Dan sekarang diberi minyak asma terlebih dahulu. Dan di depan ada pasien yang sedang menunggu juga. Dan namanya Bu Tumi, tekanan darahnya 130, paru-parunya 78 dan jantungnya 89. Dengan fokus sakitnya darah tinggi, migrain, asam lambung, saraf pinggang dan juga pengapuran. Dan sekarang ditotok refleksi pada bagian telapak kaki dan juga jari-jari kaki pada fokus sakitnya asam lambung yang berada pada urutan nomor 15, yakni pada bagian lambung, titik refleksi pada telapak kaki. Kemudian direfleksi menggunakan alat Dolphin untuk memperlancar peredaran darah setelah ditotok refleksi saraf. Paru-parunya 78, jantungnya 89, fokusnya migrain, asam lambung, saraf pinggang, pengapuran. Satu bronkitis, tambahin 1. Dan ini ada tambahan batuk bronkitis. Dan selanjutnya ditotok refleksi pada bagian saraf punggung, kemudian saraf leher. Selanjutnya tahapan yang keempat, direfleksi menggunakan alat Dolphin untuk memperlancar peredaran darah setelah ditotok refleksi saraf. Dan ini menggunakan alat Dolphin yang penggunaannya lebih cepat dan ada infrarednya. Fungsinya juga sama dengan Dolphin lainnya untuk memperlancar peredaran darah setelah ditotok refleksi saraf pada bagian punggung, kemudian pada bagian saraf leher. Selanjutnya tahapan yang kelima. Ini direfleksi pada bagian saraf punggung. Kemudian direfleksi pada bagian saraf leher, yakni pada bagian plexus brachialis yang mengontrol pergerakan lengan dan juga tangan, sehingga bisa bergerak seperti ini. Dan ini ditekankan pada bagian saraf intinya. Dan diberi minyak asma juga. Dengan fokus sakitnya batuk bronkitis.
Kemudian direfleksi juga pada bagian saraf lensa. Dan selanjutnya tahapan yang keenam. Ini tahapan yang keenam, direfleksi dolphin kretek yang ditunggu mulai 1 sampai 6 menit.